pertanyaan terakhir, tergantung suasana pih paih malam nyoe, Walid. Pertanyaan jih, Walid, saya mau menikah dengan wanita yang saya cintai. Tapi ada wanita lain yang mencintai saya. Yang jadi pertanyaannya, Walid, apakah saya harus menikah keduanya atau salah satunya? Mohon pencerahannya, Walid. Nyang keu nyan nyang terakhir nyoe nyang paleng brat. Ék deungoe mantong? Meunyoe ék deungoe, pakon siat saya geutamah saboh kali, oh, pakon meunan. Tanda tidak cinta ilmu. Ka ilée. Peue meukawen salah saboh, peue meukawen mandua. Nyang pakon tanyong bak lôn teuma. Hai, tergantung kemampuan. Meunyoe bak lôn, jawaban galak-galak droeneuh. Sabab masalah meukawen. Oh, meukawen saboh, jeuet cit, sabab hana wajéb cit meukawen bandua nyang galak keu geutanyoe nyan, karena galak keu geutanyoe nyan lumrah. Sehingga bak saboh saat, lama-kelamaan, dia juga akan pindah galak. Karena galak nyan sebenarnya banyak menipu. Cinta itu sang-sang inoe kan meunyoe kon ngon bang nyan sang kugantung droe-droe aku. Meunyoe kon ngon adék nyan sang-sang lôn pajoh ubak jamok sang-sang. Nyan meunipu nyan. Lama-kelamaan bandeuh ureuëng laén lom ka galak teulom keu ureuëng laén. Nyan meunyoe meunan, jangan terkecoh deungon cinta, peue cinta tanyoe keu gob, peue cinta gob keu geutanyoe. Tanyoe teutap na pilihan, ingin menikah satu atau nikah dua. Cuma lôn peugah sikrek, geupeugah lé ureuëng tuha, peureulée hék peugöt rumoh, peureulée méh moh meukawen dua. Man meunyoe neumeukawen cit dua boh, hana masalah, sabab Allah hana geutham. Bak ureuëng inong kiban? Bék. Berarti meunoe, berarti meunoe. Meusé Allah jeuet, droeneuh bék, ka neumeudawa ngon Allah meunan. Ka, meusé kon tatanyong bak Allah, meusé, simak beugöt. Tatanyong bak Allah, "Ya Allah, jeuet lôn meukawen lom." Allah pasti geujaweueb, "Jeuet." Tatanyong bak ureuëng inong, "Bék." Kamoe soe patéh, Allah peue droeneuh. Cuman, bék lé seungab. Cuman Allah Taala kon cit geupeujeuet laju barangkaho. Jeuet deungon catatan beu adé, adé peue? Adé bi ngon adé wa. Wa boh sagai. Adé bi, bi nafkah. Ngon adé wa. Nafkah toh, nafkah lahé, nafkah batén hana geuyue adé. Wa, adé, siuroe keunoe, siuroe keudeh. Dua keunoe, dua keudeh. Hana woe mandua ka keuh hana. Bék woe keunoe hana woe keudeh. Nafkah meunan cit. Jok keunoe hana jok keudeh. Nyan nyang hana adé. Meunyoe ék nyan, neupiléh mandua. Meunyoe han ék nyan, neupiléh saboh. Ka jeuet meunan jaweueb? Jeuet meunan? Ha, tapi bék neumeudawa ngon Allah. Nyan mantong. Allah sabab geupeugah jeuet, idong neupeugah bék, nyan teungoh neumeudawa ngon Allah. Kam ho? Ha, bak lôn kira, kiban ka. Ka, peue lôn ka meukawen dua ka jadi awoe. Tasambong lom. Ha, dia keu lé bék ni. Ha? Kiban. Bak jamaah, ayo, kiban. Meunoe, meunoe, saboh treuk mantong. Ya, saboh treuk. Ka, saboh treuk. Pertanyaan dari, jawaban dari Walid. Apa beda azab kubur dengan fitnah kubur? Nyan, nyoe kanker nyoe. Bunoe ka seunang dari ka dua boh peurumoh. Nyoe ka lam kubu lom. Azab kubu ngon fitnah kubu. Dalam kitab Bajuri, Nyang jeuet neuyue lom bak gurée. Keusimpulan lôn peugah, azab kubu, si azab kubu laju. Geuazab lam, fitnah kubu nyan ada beberapa pendapat ulama. Na nyang peugah fitnah kubu iceupet. Keunan iceupet nyan, daghdatil qabri. Na nyang peugah fitnah kubur azab. Na nyang peugah iseupet nyan laén lom. Ya, meutadong rot pendapat nyan berarti mandua macam nyan mungkin. Yang jelas azab adalah azab, yaitu geupeujra ureuëng lam kubu deungon siksaan berbagai macam sesuai ngon desya. Adapun fitnah nyan adalah iceupet di kubu. Teuma na geujaweueb lom lé Imam Ramli bak Fatawi Ramli, meunyoe ceupet kubu, nyan meunan tatamong lam kubu. Sigohlom man rabbuka geupeugah. Nyan meunurot Imam Ramli. Teuma azab lheueh man rabbuka. Lheueh man rabbuka dan seterusnya, hana teutu'oh jaweueb. Na desya segala macam, nyan barô geuazab. Iceupet bunoe karena rindunya bumi kepada kita. Karena tanyoe geupeugét dari tanoh, ladôm dari tanoh Arab, ladôm dari tanoh ceumpaga, ladôm dari tanoh, pokoknya dari macam-macam tanoh. Ladôm na cit dari tanah sengketa. Nyan, ban geupeugét dari tanoh, berarti tanyoe meusaboh tuboh dari ujong uk sampai ujong gaki na unsur tanoh. Ka tawoe lam tanoh, berarti ma teuh tanoh. Maka tanoh nyan lagée ma teuh. Ban treb hana meurumpok, meurumpok sigoe kon geu-uem, nyan teuh geu-uem nyan keuh meucupet krak krup, krak krup, sabab bumoe uem pane saban ngon ma teuh uem. Nyan, makanya beda antara azab kubur dengan fitnah kubur. Mungkin meunan nyang na teuingat lôn dan na padub-padub macam fatwa ulama bak kitab nyang laén nyang mungkin tajelaskan malam nyoe. Kira-kira ka trok lam kubu ka jeuet tapiôh? Ka? Ya, mudah-mudahan peue nyang ka lôn sampaikan jeuet keu iéleumé, walaupun sira seunda tawa, sira takhém-khém meuseunda meukra, na iéleumé nyang jeuet tanyoe peutik dan na keusimpulan nyang tanyoe puwoe. Kepada santri-santri lôn tuan, hendaknya mereka-mereka sadar bahwa kita adalah umat Islam untuk 50 tahun yang akan datang. Meunyoe uroe nyoe mantong na teungku laén, mantong na ulama laén, tapi ukeue-ukeue kon lé kamoe, kon lé tanyoe, kon lé ureuëng uroe nyoe nyang jeuet keu teungku, teutapi droeneuh nyang akan jeuet keu teungku, malah akan jeuet keu ulama. Meunan cit droeneuh nyang inong-inong han jeuet keu ulama, paling tidak cocok keu peurumoh ulama. Paling tidak cocok keu peurumoh ureuëng-ureuëng seumeubeuet dan ureuëng takwa. Semoga demikian.